Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qakuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Mon Laferte nisqata imarayku kay suscriptor Cristian Fernández nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runas pichus riqsinta kay takiy runata chayman hina qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta. Hinallatataj mañariyman kay runa masinchis kay suyu Chilemanta qillqarimuchunku paykuna yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan chayman hina astawan riqsisun kawsayninta kay takiy runaqpata. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo a Mon Laferte a petición del suscriptor Cristian Fernández. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también quiero pedirles a todos ustedes que conocen al artista, como también a los hermanos chilenos, comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Así vamos a ir interactuando y conociendo más de la vida artística de Mon Laferte. La canción que vamos a escuchar es Tu falta de querer. En quechua sería Mana munasqayki. Y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar, así ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina imatachus rikch'arisonqachis video imatachus sientekunkichis imatachus umachakunkichis chayman hina qillqarimuychis takiykunasta noqa ñawirisa chanta qillqamusqaykichis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay Hoy volví a dormir en nuestra cama y todo sigue igual. El aire y nuestros gatos, nada cambiará. Difícil olvidarte estando aquí. Ah. ¿Qué puedo decir? La puesta en escena, pues maravilloso. Es como hablar de todos los sentimientos y de todas las etapas que ella ha tenido en su vida amorosa, quizás porque esta canción es Tu falta de querer, es de una canción de desamor. Y ya veremos qué es lo que nos hace sentir más adelante con la canción, porque ahora mismo ya la voz quebradiza pues hace el corazoncito que se achique un poco, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarisankichis imaynatachus chay takiy wasipi chay warmis ruwasqa niyman thantasmanta t'eqesqa imaynatachus ichapis pay kawsayninpi hina ukhuyninpi sientikurqa chayman hina hina chay tukuy imata ruwan chay takiy wasipi chayman hina nini ichapis pay takimun kay takiyta imarayku ichapis qusan mana munakurqachu mana khuyarqachu chayraykus kay hina takimun uyarinallapuni ima nispachu chanta astawan ñawpaqman takimunqa imaraykuntan noqa sunquy k'usuchayan kay takiykuna uyarichina uyarina niyman. Te quiero ver, aún te amo y creo que hasta más que ayer. La hiedra venenosa no te deja ver. Me siento mutilada y tan pequeña. Ah. Ven y cuéntame la verdad. A veces decimos eso, ¿no? Queremos saber la verdad, pero cuando ya no hay nada en una relación, el corazón ya sabe, y muy en el fondo, muy en el fondo de nuestro ser sabemos, pero a veces nos aferramos a un amor porque queremos, porque amamos. Es muy difícil el amor, no sé ustedes qué piensan. Noqa nini llaqtamasi payni sut'illan niway munawankichus manachu nispa chay tapurin. Chayman hina nini imarayku hina warmis kanchis. Noqanchis kay ukhunchispi yachanchisña runa mana munakuwasqanchista. Chayman hina noqanchis munakunchis, chayraykus hina qhepanta purinchis, qhatirinchis, tukuy laya suyusman wakinkuna ripunku qhatirillanchistaq chayman. Mana hinachu kanan tiyan, noqanchis munakunanchis tiyan, ichapis wajraj churawanchis qharis, chayman hina saqarpanan, chay qharis mana sirvinchu niyman, Kunan uyarina. Ten piedad y dime por qué. No, no, no. ¿Cómo fue que me dejaste de amar? Yo aún podía soportar tu tanta falta de querer. No sé, yo no puedo generalizar el amor, porque todos no tenemos los mismos valores, ya anteriormente he dicho, no todos actuamos de la misma forma, no todos somos sinceros a la hora de amar. Buah, es muy doloroso escuchar su voz tan quebradiza, tan lleno de dolor, una tremenda voz que transmite todo lo que ella ha vivido quizás en su vida amorosa, no lo sé, o puede ser que está contando la historia de otro ser, de otra persona que amó tanto, no lo sé, ustedes ya comentarán lo que ustedes sepan de esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay munakuy ancha llakiyniyuq, machantapis niymanchu tukuy hina munakunku, hina mana munakunkuchu nispa. Tukuy wajinalla warayllunchishpi kawsakunchis, tatanchis mamanchis wajinata yachachiwanchis, chayman hina munakunchis, chayman hina wakinkuna sut'illa nipunku warmiman qhariman mana munaykichu noqas ripusaq nispa. Wakinkuna wajraj churaytawan paykuna kallankupuni warminkuwan qharinkuwan, mana kusachu chay. Ichapis kay takiy runa kawsayninpi kay khuyaywan llakipi kawsakurqa, hina chayrayku takirimun sunqun p'akisqa. Imarayku kay kunkanman takiy lluqsimusqa nanayniyuq, Chantapis nini ichapis mana kawsayninman kanmanchu, ichapis waj runaqpa kawsaynin khuyakuymanta imaynachus kawsakurqa chay takirimusan, Kunan uyarina. Hace un mes solía escucharte y ser tu cómplice. Pensé que ya no había nadie más que tú. Yo fui tu amiga y fui tu compañera. Ah, ahora dormiré muy profundamente para olvidar. Quisiera hasta la muerte para no pensar. Guau. Me borro pa' quitarme esta amargura. Ah. Es muy difícil de expresar todo lo que ella está expresando en esta canción, porque es como si ella hubiese vivido en carne propia, porque lo canta con tanto sentimiento y con tanto dolor que me hace pensar eso. Y al mismo tiempo decir que tanto hombres como mujeres pasamos por esa etapa, pero también aprendemos, ¿no? No sé, aquellas personas que juegan con el amor, no sé qué clase de valores tienen. No sé si piensan que siempre van a ser así su vida, van a su manera de actuar, me refiero. No sé si esas personas seguirán viviendo así, no lo sé. Es falta de comunicación o falta de amor propio, o no lo sé, para poder aguantar tanto a una persona por amor. No lo sé. Ustedes me dirán. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun. Ancha nanayniyoj chantapis niyman ichapis kawsaynin kanman kay takiy runajta, imarayku takisqan sonqon ukhmantapacha nanayniyoj takirimun, chayraykus chayta nini. Chantapis warmis qharis jina kawsakunchis kay khuyakuywan kay kawsaypi. Chayman jina nini wakin runas imaraykuchus jinatapis ruwanku ari. Manachu yawar ayllunkupi sumaq maman tatan yachachin munakuyta, mana yachanichu. Mayk'ajkamachus jinapis llakipi kawsasun. Noqa niyman qankuna munakunkichis chay uj runata niychis sut'illanta, mana munakojtiykichispis niychis sut'illanta, ama qhepakuychischu. Imarayku qankuna wawasniyoj kankichis, chayrayku kunan uyarina. Ven y cuéntame la verdad. Ten piedad y dime por qué. No, no, no. ¿Cómo fue que me dejaste de amar? Yo aún podía soportar tu tanta falta de querer. Uy, la gente, si ven, la miran en silencio porque quién sabe de que muchos de los que han asistido a este concierto también estaban viviendo ese mismo. Nini llajtamas qankuna qhawarisankichis imaynatachus chay runa masinchis uyarisan takiyta. Chayman hina noqa nini ichapis paykunapis hina llakiyniyuq kanku, chayrayku ch'insituman uyarikusanku, imarayku sonqon ukhupi ichapis waqarisanku. Y kunan uyarinallapuña. Ven y cuéntame la verdad. Ten piedad y dime por qué. No, no, no. ¿Cómo fue que me dejaste de amar? Yo Me hace doler el corazón. Buah, no sé, yo no sé. Simplemente decir que si ustedes aman, no jueguen con el amor. Si ustedes dejan de querer, traten de hablar con la verdad antes de que esa persona siga sufriendo. Porque hay personas que aman tanto que se enseguecen, que prefieren soportar tantas cosas que ver la verdad, ¿no? Pero yo creo que ser masoca en ese sentido no es bueno, porque duele el alma, se puede decir. Uf, no sé ustedes qué piensan. Si amas, bien, si no amas, a cortar y empezar una vez que sane sus corazones. No todos pensamos igual, así que ustedes qué piensan, comenten. Noqa nini llaqtamasis kay takiy sonqoy nanachiwan, imarayku chay hina nanayniyuq takiy. Chayman hina noqa nini ama qankuna phullaychischu kay munakuywan khuyakuywan. Sut'illanni puychis munakuyki nispa, mana munakuyki nispa. Chayman hina saqerpaytawan t'iriyachiychis sonqoykichista, kawsakuychis sumaqta. Imapaq qankuna waqraqtapis churankichis, imapaq wasancharpachinkichis runatari, mana kusachu. Kunan uyarina. Aún podía soportar tu tanta falta de querer. Guau. Madre mía. Yo creo que se puso a llorar, ¿eh? Vaya ovación. Muchas gracias por venir. Les amo. Muchísimas gracias. No sé dónde haya sido este concierto, pero ha sido un concierto maravilloso. Desde la puesta de escena, su voz con una guitarra. Es muy difícil, ustedes saben, atrapar al auditorio, se puede decir, a las personas que están ahí escuchándola en silencio. Y los aplausos. Gran regalo para esta artista. Espero que les haya gustado la reacción y como siempre voy a dejar el link del canal de Mon Laferte para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a todos los artistas que ustedes sugieran. Noqa nini llaqtamas chay chika k'achituta takin nanayniyuq ari. Chantapis imaynatachus chay wasita k'achanchanku pay takinanpaq, imaynatachus takimun, imaynatachus guitarra waqachin, runa imaynatachus uyarin, ancha sumaq. Chayman hina nini, qankuna qhawarimunaykichispaq kay video saqesaq linta. Canalninman kay Mon Laferte nisqamanta qankuna nimunaykichispaq, munani nispa, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapallasunpuni, chayman hina uyarikullasunpuni, tukuy takiykunasta pichus qankuna mañamunkichis chaykunasta noqa apamunaypaq. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj video tinkusun.